me disais aussi, vivre est autre chose que cet oubli du temps qui passe et des ravages de l'amour et de l'usure. Ce que nous faisons du matin à la nuit, fendre la mer, fendre le ciel, la terre, tour à tour oiseaux, poissons, taupes, enfin, jouant à brasser l'air, l'eau, les fruits, la poussière, agissant comme brûlant pour, à l'envers, récoltant, quoi, le ver dans la pomme, le vent dans les blés, puisque tout retombe toujours, puisque tout recommence et rien n'est jamais pareil à ce qui fut, ni pire, ni meilleur, qui ne cesse de répéter, vivre est autre chose. Tant qu'on se lève vraiment, qu'on dise oui, de la pointe des pieds jusqu'au sommet du crâne, oui, à ce jour neuf jeté dans la corbeille du temps, il pleut. Oh, exacte photographie de l'âme, ces deux mots qui nous rentrent les yeux comme des ongles dans la chair, il pleut. Le sang de l'herbe est vert, insupportablement, et c'est en nous qu'il pleut, en nous, qu'une digue rompue voit s'effondrer peu à peu derrière la vitre et parmi les voilures, avec des pans de vieux regrets, d'attente fatiguée, les raisons de partir, d'habiller le froid. Encore. Si le feu marchait mal, si la lampe filait un miel amer, pourrais-tu dire « j'ai froid » et voler le cœur du noyé chaud, celui du cheval de l'amour qui n'a plus où aller et qui va d'un bord à l'autre de la pluie comme toi dans la maison, ouvrant un livre, des portes et repoussant l'air brûlé, ville ouverte où la faim s'étale et crie. Comme ces grappes de fruits rouges sur la table, vie étrangère, inaccessible présent à celui qui ne sait plus désormais que piétiner dans le même sillon, la noire et lourde argile des fatigues. Peut-être faudrait-il tirer le rideau, laisser le corps tout entier couler dans la fatigue, se dénouer l'entrelac des pensées, la noire étreinte des algues, trancher vif avec ta propre mort, ce qui a été qui n'est plus, avec ce qui viendra, l'inéluctable marée de sons et d'images que les noyés, dit-on, n'emportent pas. Laissez le temps comme la pluie battre ton front jusqu'à ce que tout redevienne poussière dans la chambre du mort. On vide les tiroirs, on balaye et pas la porte ouverte. La lumière un instant se fait chair et frissonne.